Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ken asó morot uggwá Rohingya bái boináin ókkol, onora beggún gom asó buli acá gorómar. Aijja 8 tarík, 1 mac, 2021-ot Arkan Daily News or torfóttun onora beggúnore istekbal gorómar. Arkan Daily News or mazé aijja añára duwá tinnwá hóbor ore saiyum. Arkanor bútoror hóbor óibiya. Toi Mog bagir kessú nokoli midiya ókkolor babute hotá hoiyum. Añárar Rohingya ókkolor Amyo Daner babute kessú hotá hoiyum. Foila sátor mazé hotá hoiyum añárar Rohingya ókkolor Amyo Daner babute. Goto háliya 7 tarík, 1 mac, 2021 din Arkan Be News hoóde uggwá Mog bagir midiya asé dé, midiyar torfóttu uggwá Sammo ókkolor Amyo Dane cimpa gorédde héndilla uggwá hóbor Facebook or mazé tuillé. Aññí foijjí lot faiyí, íbar mazé hoódde, Daina hoóde hodukkún Takama Sammo hoóde ítarar 15 bosóror Amyo Danere Mondur mazé cimpa goijjé, añára zaiyóre aijja 7 tarikór din hére zaiyóre mani hóbor ganóre loiyé hén hoiyóre giyattú hóbor leikké. Mogor midiya iriya Arkan Be News hoóde ba Moge biyaiyé diri, Mog bagi biyaiyé diri midiya, íba honó midiya no, Mog bagi banaiyóre íba honó boitta midiya dóilla goríyóre sonna dóribolla Mog bagir icca motafe hóbor tulibolla buliyóre banaiyé diri midiya. Toi ótolla midiya íbattún hári zendilla óuk, Sammo ókkole Amyo Dane banadde híyanore ítara highlight gorí tuillé. Toi tulonor moksód óiye dé Sammo hoóde hín íba uggwá zat, toi Mogor gurúfor bútore eriya. Tóile añára dase fottí zatore kúlamela goríyóre tarár dase hókkor activities ókkol goittó dir, hókkor babute tarár zedukkún gorón asé hín goittó dir, taráre Amyo Dane hoóde yíanor uddú goittó dir. Ar Amyo Dane ibáre añárar Mog bagir torfóttun dase luncoure taweng loiyóre ar ze kessú hére modot gorá foré, íinore modot goríyóre dase, yíanore ofan gorí gorí di, héndilla goríyóre leikké. Ar Dainar Amyo Dane, Sammuari, Sammuari Rohingya hoto, Sammuar 15 bosóror Amyo Dane ibár mazé ane ane aiye aiye ttún, fottí zagattún Arkanor, héndilla Cokto, héndilla Cokpiu, héndilla Aikap, héndilla dóilla borílla zagattún, yate dong, mani Arkanor tohón beggúnor nam leikké. Toi héndilla fottí zagattún aiyóre házir óiye, manúic bóle beci óiye. Buzón niya? Toi ítara duniyare message dedde, añára honó forok nai, añára dase beggúnore dase kúlamela gorí azadi diyí. Yían dahá diri. Tóile aññí hoidde azadi hoór diyos. Aññí video uggwá banailam goto hailla Bormís or mazé. Tuáñra buijjó to tákibo, no buzó to tákibo. Toi aññí video uggwá banaiyóre hoidde, ó, tuáñrar midiyar torfóttun, ó, héndilla Amyo Dane cimpa gorédde, Sammo ókkole íinore tulí dahár. Bormar Arkanor bútore ze tará niki thairanda ókkol zedukkún asé, beggúnore tuáñra goittó dór. Añára yó to thairanda, añára yó to Rohingya thairanda, añára yó to Arkanor tane thairanda lumiyo. Añárare hondin añárar Amyo Danere goittó diyó de asó? Añárattú no Amyo Dane asé. Añárar Amyo Dane óilde Januarir 3 tarík, 1940 añctor mazé Bormar foila sátor mazé raza óilde. E raza híbaye añárare héndilla añára Rohingya ókkolore uggwá Bormar bútoror uggwá tane thaiyenda, thaiyenda buli hoiyóre temmek gorí diyé dé. 1940 añcto, buzón niya, 1948 or mazé, Januarir 3 tarík or mazé. Toi añára híbare añárar Amyo Dane hoi mani. Añárare Bormar hókumotor torfóttun taiya weng caiya goijjé dé tolla. Uggwá president e caiya goijjé dé tolla. Loille ye caiya sa deng or mazé, kena mazé híbaye zimma loi baade, Rohingya hoóde híbaye uggwá añárar decór bútore thaiyenda, thaiyenda, tane thaiyenda ókkol asé dé uggwá, Kachin, Kaya, Kayin, Cem, Mum, Bama, Yaka, Cin, Cen, zedukkún asé eriya. Ín beggúnor dóilla ódode Rohingya hoóde híbaye yó añárar Bormar decór tane thaiyenda lumiyo tumiyo héng hoiyóre temmek gorí diyé noni. Añárare hédin forok no goré noni. Añárare yó, tóile añára yela, tóile añára yó uggwá Bormar bútore tane thaiyenda. Añárattún híbare Amyo Dane buli hoiyóre temmek goijjí. Kintu añárare taiya weng cimpa goittó no der. Tóile Bormar hókumot, military hókumot accíl de, yían de. Ehón, taráre tará hoódde ki, Arakan Pitu Tolere Asura hoódde, e Mogor zibá niki dahaitta hókumot asé, dahaitta Mog ókkol asé, ítara yó duniyare hoódde ki, añára dase fottí ekzonore freedom dir, azadi dir, kueca sasen no gorir, fottí ekzonore añára kakue gorir buli hoiyóre duniyare misá hotá hoór. Kintu hákikot zobinor mazé saádde óite gile Ruáingga ókkolore fottí ekkán hókottún maárum raikké. Toi aññí héndilla gorí hoiyí. Añárar Amyudane hondin tuáñra accín bák óitto diyó. Tóile añára yó uggúa Arkanor zobinot tháiyen ta, héen hoilé, Bormar decót tháiyen ta, héen hoilé, añáráre no diyóre itaráre dór mani yíanoré honó sóiyi azadi dór de yían sóiyi noó to. Tóile héndilla goríyoré aññí goto haliyar video ibáre banaiyí. Onorá buzí faijjó bóli acá gorír. Zetará goto haliyar video no buzó, tará aijja hóbor ibá soddo zikile buzí faribá. Tóile aró aññí hoiyí de ki, añárar Arkanor zobinor bútore, Arkanor zobin hoóde yíanoré zodi cánti gorá forer hoilé, Ruháingar hókore diya sára, Ruháingare milaiyóre ana sára, tóile Arkanor, Arkan yían azad no óibo. Tóile Ruháingare zodi hók no der hoilé, Ruháingare zodi decór baáror manúic buli hoi manor hoilé, Ruháinga ibá ódode tarár kucícot tará tákibo, tarár hókore tará hámaká loibo. Toi héndilla gorí cúndor gorí hoiyí. Tóile arekkán hotá hoiyí, hotá hoiyí, ehón hoibar cót táki giyé de yían óiye de, Ruháinga ókkolore tuáñra ki hók diyó de? Ruháinga ókkolore tuáñra azadi ki diyó de? Kuáñre ki diyó de tuáñra? Ruháinga hoóde koum ibáye nizor Ruháinga hoóde lofzó yíanoré mataité do, mataité no faredde hén hálotot, matailé motto tuáñra loizaiyóre mari félo. E Ruháinga hoóde lofzó ibá, aññí Ruháinga hén hoi no do faredde hén hálotor mazé tuáñra ki freedom diyó de? Tóile e kisimor aññí goto haliyar video ibár mazé, mane uggúa hóbor tulé fán gorí no, ekkán awaz tulé fán gorí aññí hotá hoiyí. Toi onorá zetará goto haliyar video no buzó, ítara buzí faribálla buli aññí aijja hoi di diriya. Tóile aijja ar uggúa duwá hóbor asé de, íin óiye de Arkanor bútoror hóbor iriya báiyain ókkol. Rohingya people, including a woman, were abducted by Arakan Army, AA, in Kudapin village, Butidong Township, on January 4th, 2026, over allegation of providing food support and making illegal phone calls to ARSA, according to local source. Tóile yar mazé hoóde Rohingya people ókkolore, Rohingya ókkolore, including women, Rohingyar morotfuain maiyafuaindóre adomabazi gorí, gereftar gorí nigiyé goi. Busidongor Gudamfarat mazé. Busidongor Gudamfarattún Januarir 4 tarík 2021 sót mazé. Buzón niya? ARSA loiyóre fún goijjé, ARSA re hán háiddo gere diyé, support goijjé buli hoiyóre, elzam lagaiyóre, maiyafuain, morotfuain, tin zon. Uggúa maiyafua, duwá morotfuare. Kedaiyóre, dóriyóre, gereftar gorí nigiyé goi. Hén hoiyóre faijjé ókkole hóbor diyé. Ibá óilde Arakan Now mazé tuillé de uggúa hóbor eriya. Tóile zetarare dóri nigiyé goi, ítarar nam óiye de, ekzonor nam Ajida, 32 bosór. Ar zonor nam Royas, 37 bosór. Ar zonor nam Muhammad Riyas, 15 bosór. Ó mare, 15 bosór ibá de gura fuaye. Honó duniyar kanunor mazé nai gura fuaindóre gereftar goríbolla. Toi faijjé ókkole hoódde Mog bagi iín aiccé de asé, endilla hoggúa departmentor, Mog bagir hoggúa departmentottún miliyóre hoggúa group aiyóre gereftar goríyóre manúicunoré nigiyé goi ARSAr elzam lagaiyóre diya. Our village has always been peaceful, nothing happened here and never seen ARSA members in there. Te maincé hoódde, faijjé ókkole hoódde añárar farar mazé honó ARSA nai, honó gán héndilla kessú nai. Añárar faragán nirafotor mazé accíl, héndilla faragánoré Asimor mazé Moge adomabazi goríyóre añárar farar manúicunoré nigiyé goi de hén hoiyóre uá maincé de asé ocánti zahér gorédde diya. Toi ki hoiyúm, añárar manúic ókkolore Moge zetót Arkan yíanoré lolose fai félaiyé, toi Moge tó añáráre duk dibo, bicí duk dibo. Añárar maincór duk, añára zetókkal Arkan yíanoré loi féli no fari, añárar maincé duk háibo. Tóile añáráttu de asé hóbor iín Bormisot, Inglicot, duniyar muúnttun zane fán, añáráttun de asé spread gorí diya foribó, cína citta gorí diya foribó. Tóile afsusor hotá, añáráttun de asé media nai bicí gorí. Tóile ar uggúa hóbor óiye de, Arakan Army block all entry and exit points of Chueza village tract in Maungdaw Township. Toi arekkán hóbor óiye de asé, e Mog bagi ibáye de asé block goijjé, buzón niya? Chueza, Mongdur Chueza fara hoóde yíanoré de asé sairó dhákottú gíri félaiyé, block di félaiyé, diriya manúic zon lorasora gorí no fare fán, block di félaiyé. Block di baade farar bútore goli Chuezar farar dháke de asé uggúa meeting kaim goijjé. Toi meeting kaim gorí de asé manúic ókkolore hoódde, tuáñra átiyar dóriba né no dóriba? Átiyar zodi no dóro de óite gile tuáñra ARSA. Átiyar zodi Mog bagir átiyar dóro de óite gile tuáñra ARSA no. Héen goríyóre maincóre dómki der. Tuáñra ki ARSA? Tuáñra ki Mog bagi? Tuáñra faisala goró. Átiyar dóron mani ARSA. Átiyar dóron mani Mog bagi. Átiyar no dóille ARSA. Ibá óilde hóbor Mondu Cuezar. Kintu fottí farar mazé endilla hálot iín goródde. Yar agottú tuáñrare areggúa hóbor hoiyí, Mondur Nairekor hóbor. Buzón niya? Fottí farar mazé endilla hóbor. Átiyar dórile ARSA, no, átiyar no dórile ARSA. Iín Arkanor zobinor bútoror hálot. Bicí leikké aññí aró bicí no goríyum. Toi ekkán diyan goríyum aññí. Endilla fottí farar mazé. Yar age yó de asé, sarangori ore bóle sari sair zon ni, 44 zon saráng gorí lok fai, toi átiyar dóribolla. Héntu sarángottu bóle aijja 20 zon mane ki confirm goijjé, átiyaror training loibolla, military training loibolla. Toi aró bad baki asé ni beggúnottu za foribó. No zadde óite gile muckil óibo eriya. Muckil hoilé tuáñra buzó to, Mog bagir muckil. Tóile Arkanor bútoror halot beci nazuk. Arkanor bútore zetará báiyain ókkol, bóinain ókkol, baf báiyain ókkol asé, itará beci ehón muckilor halotor mazé asé. Tóile añárattu ekkán gorí itaralla dua gorá foribó. Toi ar añár torfóttun ekkán message dito saiyum de itarare, ó mor adoijja baf ókkol, báiyain ókkol, bóinain ókkol, tuáñra Ruáinggare genocide goijjé de, Ruáinggare zan hótom karwai gorédde, koum hótom karwai gorédde, Mog bagir terrorist group ibár mazé onora faille camil no óiyo. No farór héen goillé tuáñra ARSA loi contact gorí ARSA r héçe zogói. Yián tuáñralla faida óibo. Moille cóhidor mora moro, Mog bagir hañsé goliyóre ARSA loi fight gorí hozar mora nosib no goijjó mor báiyain ókkol. Hozar mora no moijjó. Koumore marar mazé mori no zaiyó goi. Bolke kafer ókkolore mariyóre cóhid ó mor báiyain ókkol. Mor torfóttun onorare yián message dito saiyum de eriya. Tóile mor báiyain ókkol, beggúne buzí faijjó buli acá gorómor. Faille beggúne fúni fare fán hóbor uore share gorí diba. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.